Sifunde isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Ndiphiwe iorenji ngumakhulu. I got an orange from my granny. Umbala wayo uorenji. Its color is orange. Uqala ngokuyixobula ixolo phambi kokuba uyitye. You first peel the skin before you eat it. Ndiyayithanda kuba inencasa kakhulu. I really like it because it's very tasty. Orenji. Orange. Iorenji. It's orange. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Anda Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!